Muchitu kipan tai, muchitu kipan tai. Kapinu jong hi, aneo vanga hi champra pik laga sumar gun chen ba, chen bi ti chu hi, kapinu hi. Kopi, kopi ta hi lai mun a hi. Amun hi ka family in ka vah nuva. Alinte na. Haosapu le tohkhompi hon thoi get, thoi get pi uva. Haosapu, Loyanti Haosapu. U Henpao, lamkai in a tho sese hi eiget pi uva. Laicha ko hile. Ka umna quarter hi a, Joyantik Center Church, Pastor quarter chu khu hi a, lai khu ka umna, ka dou jong hi nai, cha haosapun, mun nom lai tah. Nai pi e hin. Tuni, 29 April 2026, Wednesday nikho ahi, lou kap loi. Muchitu loi. Kopi hi houbung secretary pa loinu Ngahsi in ahin todoh a. Then, pi jong hi kalungset dan dan hi o, hibanga hen ta a. Kalou a hung kon a. Muchi hung topi hi. Chepinu. U teni. Nulamnu. Thanop um dan dan chu kate, kate, kate. Che hung ke ta te hung lhun den che. Hung ke hoi sel ding che a kopi fresh thana hin ne ding che. Wow. Ju jong hung kiju nalai di hi. Cha kopi cha pa phung jani val hung let doh ding chu va, vare, va, vare. Lai ho hi kolbu changmai, donkho, ankam, ahilou le, pitra emo, pitra emo malcha, malcha pom. Chuti le adang dang. Hung kitu ding. Wow. Nomi, nomi. Fresh thana. Hung kine ding ahitai. Thing ko kilha ma hi. Lou ka kap le, suhsa am thei lou phat na, lamsin i kin kap na nga ta ma na kap si. Mu chu lou kap chu kap na ngal ngal a chu kap le thei lou dan chu. I chennau, thinglhang gam, i pennau, le i chennau, pu le pa te, ana lonna gam, thinglhang gam, Pathen in eipeh u. Iti nom hitante mo, mun nom lai jouse a i chen uva. Pathen in mi Israel te Canaan gam a puilut banga, eiho Kuki Zo chate jong hi Pathen in thinglhang gam, phai gam, mun nom lai lai i chensah u ahi. Vetna hile. Nop dan dan hi, chu sese hi Haosapu farm le. Haosapu farm, Haosapu hin bong jong, sil jong, vatot jong, nga jong, kelcha jong. Mun gamtin avah ahi, aban le. Ai, jonglha. Champra, chuteng le thing ho jong hi, chal thing jat jat a tu ahin, haosapa hi, mi fel tah ahi. Kihol tah a cheng ahin, Joyanti Haosapu, Wen Khopao Haokip hi. Chate jouse jong khosunga school akaisah, phai gam a kona aladoh a, kachenna khosunga chate akailou a, ken kakaisah lou le, iti midang iti kaisah thei dam, ta aman. Chate kisan jong, phai gam a kona aladoh a, thinglhang khosunga kaisah a. Khosung gamsung ho jong hi, kisuhsel jeng, tui, Tui jong nom. Chuteng le hu jong theng, houin hihen lang, ground hihen lang, lampi jong le khosung hin, ma nom jing ahi e. Na tha chol lou ham o pi? O pi. Na tha chol lou ham o? Tha chol jong le i to yo ta ka tu ya. Ais, pi te mama hi. Ti di dan hi. Oh. Tam tho ta chu eiho ban kum 50 bep kiha kiti ta nang.